Dobrodošli. Ni zaboravite se pretplatiti na kanal, lajkati video, ostaviti komentar, molim vas. Zagreb tog studnovskog jutra, utonju gustu maglu hoće se, poput praznog vila, spastila nad uspevane julis. Kiza padala ravnam journal. Aya porno, kao da pokusava isprati svi tragav prošlosti, koji su se zaglavili između kaldrum. Uz raku visio miris mokrog asfalta I cave, svjetla ili ni lampi bila su prigusena, poput blijedis vijezda koj se bor protiv tem. Lana stahala ispred kafika zlatna salika, drugici se za rub svog kronog kaputia koji vek bio nesasin vlagam. Zizin mail ruk, prekrvin sitnem oziojima odia granja u parku, stiskale su platninu vriviku punu kavanaka. Bile su tu nezin ukstewavin. Na vici koj skupajala mesachima. Trudiki se, the matsi laksa. Tesp dane. Majka bolesna medicinska sestra, redila non smin u bolnici. Alana svakig jadra dolazila potopli kakao zanju. Anutra, kafik bio toplo udawit odhind nok. Zidovi oblazini dredum, stare photografij grotto. I miri svieg. Lajavine caves stvarali su ugodno atmosfaru. Lana adma pramajedala muskarka koji, shidio sam ukutu. Bio ajiven u temno odielo. Anjegov oki. Dubok I punenezega, stonij magla razumjedi. Gledal su u prazno. Pred njim stahala. Salika espressa, jos netiknuda. Kaji kunaberika rekla da, sijina kaka 12 kuna. Lana palako izbrojala svaj novik. Emala tozno 15 kuna. Devolino zakakao, I jos jeden mali kalezik samaiku. Ali onda vidjela kako taj vavijek, gospodin Demir, Petregius Jipova Shvaka, da zaboravio nalvanik. Bez razmisleja, prizla stolu, I stavila. Svaj novik pred njega. Platiću vazu kavu gospodin, rekla tio, ali verstol. Demir podagal pogold, an hovi su se pagledi shreli. U ton treneku. Nesto se jemu slamalo. Zin oki, one velik madre oki, bile su identen ochiman jegov pakojan zin. Anan jezinam zapsku ugoldau mali rowinis naktu ablaiku circa, istionij koji no sila marina. Sursmu zastalo. Zasto by to usanilla? Upitao glasmu dirtao. Lana samo slegnala remenima. Mama kazda vavjet biz cave kao tika biz krila. Odgovarela smijazese. Jezin riezi ojekno su jemu paput udarka. Shidio se kako marina govoriles de stvar. Davno, kad su se prvi putreli. U sebi asaishio proboj boli. Uspamin koj pakivava zatvaridi na jublia kutti svoj duz. Demir palako. Uzio kavanis. Ose kajui kakomu se ruk trazu. Svaki navik bio laden. Paput godina koj provio usamosi. Pagladao lanu. Nezinu nevenost. Yezin smiezek. Ishavatio de zivit igra akrit nirnish. Dak lazio is kafika. Kizega dozikala es istem nemolostrenim ritmum. Ali sada oschekao I nesto drugo. Naku verstu kudni nadanya. Lana ostala shadidis ostalam. Piavakojue piesmu koju on napisao davni noki. Ke marina bila trudna. Svam stanyo. Panam skupischeni, ali prazna stvari. Demir uzio kudiju koju dugo, naja odvaro. Anutra su bile photografij. Pisma. I mali dreni bratik. Igraka koju kupio zasvoj dijeta. Ali nikad nij ima priliku predati. Ayu kafiku, Lana gledala kako se njezin odraz lomi u kazavici za kavu. Nij znala zasto.
alias Chikala G Danas Nesto, Promigenolo, Nesto Malo, Alivazno, Kiza G Nestavalia Padati, Akafik Zlatna Salika, Hostal G Svishenik Umagli, Zekioi Sledjideki Suzret. 2. Poglivli. Devnik Ismail Ridaka Zagreb say, Probutio pod bigilim pokravisum snejaga koji, G prekrio svi trugov proslosti. Lana G pristima pratelestop na prozerus fagstana dak G mika spavala. Nizin teski da stvarau G meglu na staklu. Na stolu G lekola plava kutija, es krenum v rpcom, a nutra demirov devnik, is 2013 Godin. Godin ke G nestal. Pravastronica. Gavarila G. Ako ovo vita. Znači de sam pakisal bidi junik. Apostau sam samo bijeg. Lana G drazala dnevnik kao mineranu granatu. Svaki list mogao. G razat kriti rat. Koji naj strazila. Otvarala ga G nozem zamaslik. Istimonin kiim G mika prij tri godin perizala torchu zanjan rawindin. Nevnik G pizan lieven rukom. Ayako G demir biodesnik. Pokora za ono stoki eugeniti. Tinta G bila miezavina play kreen. Boyen jego firm I kree. Jego vzin priporohaju. Volum G vise nigos rak. Alizado ugi ostaviti. Yers rak uzagrebu vise nij. Za desange. Pesao G. Novak G postau otrov. Marina nizna desam pradau dusu zan Jehovu sigonost. Lana G nasla nostranicu J demir. Apasuj posuzjenji. Suzret S marinum. Stan na gornjem gradu. 317 Ujitro. Brigine kedse Lana rodila. Marinamu G dala drenui graku. Rodik. Uzriezi. Nika ovo plovi dunje. Tejavais ni budam magla. Lana G proposnala igraku. Ista G bila unizino sobi. Amaika G uvaya gavarila. Daru G kupio stari sisjid. Oschitila G kako. Jaj se zeljudak stiz uvarov. Zasto simi ovo skrivala. Zapnila G majinosh fotografiji. U glavi jaj G od gavarilo. Yer si bila moj jedino suns, u gradu panam kais. Du mi vremenu. Demir G svam prosnam yurdu u nebo diru. Glidau kartu Europe vis krenemiglama. Svi lokasij J G trezio operist. Ladici G kuvau is diverse to plave tint. Nastavio G pisati. Alipisma nikid nij slau. Shvatio G da G lana. Bella use latnoj lalisi. Svek Shrijid, Tosno keran dalazi nakan sastanaka. Dali G tabila sabina ili mejina namjera. Snijig G predstavla lanino otapanj iluzija. Igamirov bijeg koji se, polako akrivao. Dreni bradik bio G metafora. Za obitelj koja G atplavila. Du dinevniku G pisalo. Bradik G amao rupiu paput mag circa. Plava kutija bila G boja deprazij, ali igamorovog loga tiverki, madro mor. Na dnu kutij lana, G pronasla neot foreno pismo as adresum. Za moju kaker, kad bud spremna kuti istinu. Na za maslek ostau G zabidin u straniku J G pazella. Laz kauzilyuk u circu. 3. Poglavli. Pismo koj G vekalo godanama lenin perst. Su obuzala lagana derdavika dak G akritala. Neot foreno pismo, usvojim rukama. Paper G na rubovima paprimio zukastu nizansu vremena. Anizino im. Ispisano damirovim karakteristinin rukopism. Isglidalo G kao, de G pisano pod pritiscom noki. Svaki uda koji G uzimalavinio se tezim od prithadnog, a uzima. Jaj geodzvenjao zin vlastite kri. U tizini sob, samo G stari sat nazidu. Onij koji G demir nikata poklonio marini. Jerio regime koj G isgablieno. Prezeprula G amotnikus prostima koj su izgaldel, provis mlade, za ovakvu istinu. Paper G lustio dak ga G izvlavila.
Paput lista koji potas dreda u jesen. Par vriezi bile su uterak u solar. Asterisk moja draga Lano. Ako ovo vita, znači da sam bio prekakovan, da ti, kazim istinu lismu lis. Riezi su se pretvarali u slikt pred njezinim očima, dak ji sitala kako ji. Gamarova grahevinska kompanija, bila uplatina u mreku korupsaj, koja se protezala du sami vrstavlasti. Kako su mu anonimi pazivi, postajali svi uzestaliji. Prejetnje svi eksplicitnij. Kako ji marina odbijala viravati dabai itko, mogao nadidin jihavo novorojenoj kakeri. Ionij naitezi dio. Kako ji odluka dai, napustiu noki lanina rohingya, bila jedini nazin, asigura ji ovu sigurnost. Dvojamika mi nikadanij aprostila, besauji, asterisk. Ali molinte znaj, disfakidan kojisan provio deliko ditib. Bioji Kosnagora, od I jednog zatvora. Asterisk na dien u kaverte. Prstima, ji naslutela tvrd I rub fotografic. Kedru ji izvukla. Vigela ji mladig demira I marinu, u bolikam krevechu. Obojes izrazima. Kojisu miezivina iskrianosti, I beskrin lubavi. Novorojena Lana bila, ji umotana uranix plavin prugama. Ademir ji amaruku na marininam raminu na nazin, koji ji gavorio vis od tisuku riezi. Na polihini, majkin rukapis. Asterisk volimo te vis nigo stomos examus lidi. Ako ikad budik. Sumnyala, shedi se ovislike. Asterisk u ton triniku. Kakripa vrata ulazne vrata probidila ji tazinu. Lana ji podigla pogold. I ugledala maiku kako stoji na pragu. Laischaj ji bilo bezbino. A oki sivai zairok. Dak ji gledala otforenu plavu kudiju. I pismo u kekarinam rukama. Snaz, prozaptala ji Lana, su jaj sada tekl slobodno. Nizlais asterisk on idolja pies lievam rukam. Mika ji pala na koljina kao, da su jajnoj izgubal svaku snegu. Aprosti mi, izdanjala ji, glas jaz se lomio, asterisk, mislaila sam destidam. Istog trena, neji u zimskom Zagrebu, demir ji shidio u svam automobilu, isprin jihovsgrade. U ruchi ji drau identinu kapiju pisma. Rubovia matnis izlizani od brojnai dodirvanya. Deset godina ji nosio ovaj trenutak u sebi, alisada. Kad ji istina konazno izasla na vigelo, naj mogao skapiti rebrosti, de ize izvazila. Kra zazdjo izeno vjutrobran, glidao ji prema proziruje, ji slušio desen jegova keker nalazi. Snijig ji pozio padati gus, prekrivajuki tragov. Kao da pokusava izbrisati proslost. Asterisk snijig ji padao izmeo njih kao milijun nizgovoreni riezi. A Lana ji pri putu zivo tu ostjatila kako ja se, ser spunii prazni istovermino. Paput plime koja niz na hok li dana jedi. Blego ilio tedi komad obail. Asterisk Lana ji ostjakala kako ja se soba akrik okoglev, dak ji gledala maiku kleziku na padu. Snajig ji udario po proziru, paput sitne prestigiu koji pakuha vaju yusi. Asvida lost ulain lamp bakala ji dugok sheen, koj su izgledal kao proslost koja ji konasno sustikla. Zasto si mislaila de morak lagati? Lana ji kula vlastiti glas kako puka paput leda, na rijesi. Majeni ruk, obizno tako sigurn dak ji miazala liekova bolnisi. Sada su dirtil kao lis na vietru. Nisam lagala, sapnla ji. Samo. Sam izastavila istinu. Mislaila sam beji bolj, da niznas koliko ji svijet opazan. U ton treniku, negji u gradu, demir ji konazno izasao iz automobila. Snejig mu ji prelijpio na kaput, a svaki korak prema ulaznim vratamas grade, bio ji.
Teziod prithid nog. Disek godina ji provio bizeki odio vag trunutka. Asadamu ji stopala tonula usnijig, kao dega zemlia, pakisaba zedruti. Pistmu ji lebio iznad dugmeda zapazivnik. Ekoliko sentimetara odizvona, koj by maglo promogenitis svi. Ustanu. Lana ji podigla fotografiju iz pisma. Jesi li znala da ji ovo kuvao svi ovi godina? Apatala ji, pokazujući sliku ji troju bolnici. Majka ji kimnila, suđađ sada tekol niz laj slobodno. Svek godin not for roinden. Nabila sam jednu kapiju ovi fotografić. Nikad poruku, samo ovu sliku. Mislan da ji pokivavao. Reki da nikad naji prestao mislidi na tib. Prids gradam, demir ji konazno pritisnu dogun. Zvuk zvona hojeknu ji kraz tizinu noki. Anjegovosers ji udaralo tako snazno da ji asjeko kakomu pulsira u vratu. Ustanu, ubzin su se trgnul na zvuk. Tako bide mogao bidiu ovo dobanoki? Apatala ji majka, brisuki suz. Lana, ji pogoldala kraz prozor, I ugladala figuru, usnijegu. Biz riezi, kozarilla ji premavratama. Ose kajui kako jaj se svaki korak zini, I kilometer dug. Keji opvarila vrata, stahala ji lismulais zavjakam koji ji biostranak. E opet toliko slizen jo, isti oblik noza, isti cut usana. Snijigin ji padao na ramnadak su stajali u tizini. Ademir ji digao ruku kao, dizeli dodernudin genolais. Alises astragio vlastatam odvagno ku. Lana ... Prozaptau ji, glasmuse slomio na ton jednostavna menu. Asterisk, vrata su ostala atvarena iza njih. Propostajuki toplanu istana u ladnu nok. Kao da sama kuka, uzdis nakan toliko godina zakanja. Asterisk trenutak prij nigo sto. Ji lana odfarila vrata. Svijet se vinio zamrzhnut u saverzeno dravnatigi, kao da se jeli zagrebaki snijig prestao. Padati salmoda, by sviduzio ovum susretu. Demir ji staljao na pragu es rukam. Koja ji jos uveg dertala odhadnok, I nic česnosti. Angigov kaput, bio ji prekriven tankim slajem snijega koji se, topio narubovima. Paput vremena koj ji konazno prestalo teki. Lana ji osjetila kako jaj. Se grolo stiz dak, ji gledala kavieka, zij ji oki bil tozna kapajan jazini. One ist dubok, madre boje koja ji paz chikola, na jadranskomor, u prosinkanim utrima. Snao sam da jezodrasti u prekrisnu zinu. Prosiptau ji demir glasem koji ji zvakau kao, da dalazi, es druj strain vivoda. U pozadini, majka ji ostala na pomagna. Nezin ruk stisnet uzek, koj su izgledel previs krike ze svi balov. Koj su nosil. Lana ji osjetila kako jaz se tijelo kaliba izmeu dinagona. Da patriki u naruke ovum straight u koji, jin jezin otac. Eli da zetvori vrata. I vrati se u siganost lazi koj suji ajijel. Gamir ji te video un jezinimo chima. I polako spustio ruku, koju ji bio padagao, de ji dodirn. Ni morak nista reki, rekau ji. Samo sam adio vegeti voj lis jos jednum. U tom trenaku, negji u stanu. Stari satna zidu atjuka ji panik. Hezvuk ji ojeknu kraz tizinu. Paput udarka kikika polidu. Lana ji ugladala kako se demiravo lis promogenalo. Keji zuo tajvuk. Kao deji sat izrakau nesto, sto ji samo on nogao razimjeti. To ji isti sat, zepnuo ji. Oki sumu se arosal. Mislio sam da gaji marina vasila. Majka ji napokin. Progovorila is tame hodnika. Nizin glas rapov od niz govorini suza. Nikad nisan nista bashila.
Samo sam skrivala stvarikoj su mogul pobijediti Lanu. Demir G pogledao preko lanina remana. I ugledao zinu koju G volio. Prij toliko godina. Sada s kosam prozoranam shribram iochima koj su nazao previs leksia o gubiku. Znaz li koliko sam puta pazalio da sam imao rebrostio stati? Upatao G. Riezi su mu se lo mil. Kao kristal na kamenom padu. Majka G napravila korak naprajd. Svietlo istana sada, G osjetljivo nezinolais. Otkrivajuji mrekubora kod su govril o godinama kod, G pravela bareki se sama. Znam. Odgovorila G. Yeria sam sveknoki pizeljala da si imao. Tu rebrist. Lana G osjetila kako jaj se svijet okret naglavek. Dak G stahala, izmeo ovi dvoj ljudi. Vija G ljubav I bal, bila toliko isprepletna. Se vaz nij moglo razlikovati G pizinjala jedna. A zavezivala druga. U tom tredeku. Snijeg G ponovno pozio padati. Iza demira. A poholja su plesal u svietlu u line lamp. Paputnali dusa. Ko su konazno nasal mir. Lana G digla ruku I. Es rabasku koju nij znala tasjeju. Da taknula demiravo lais. Ladnokan Jegov koz iznaditila ruji. Ali nij pavakla ruku. Uchi anutra, rekla G konazno. Prikaj mi osvojim putavenjima. Zelim znati JC, biosvi ovi godina. Demir G zatvorio oki. I duboko udanju. Akad G ponovno odvorio. Unjima G bilo nesto sto G lizilo na nadu. Pri korak preko. Praga bio G nitezi. Kao da prilazimost izgreganod svi niz govoreni riezi. I neprokivljeni trenutaka. Kad G uzao. Vrata su se polako zatvorila izan G. Ali ovaj putnisu bila potpuno zatvorena. Ostala su zalazak, dovoljenom propust. Svieta lost. Demir G asaishio kako mu se stapala tonu, u tepi starog stana. Istio nij koji G izabraus iednos marinam, prij toliko godina. Kada su bile samo dvoj mladi ljudi puni snova. Sada G bilo tragova vremena svuda okonji. Ogrebiting na drenum. Padu koj G viriatno napravila Lana. Dak G uvila hodati. Fotografic na zidovima. Koj su documentaral Jean Godin biznaga. Miri zazina koji naked nija koristila marina. Lana gaji pavukla za rukav, u dnv sob. Anjegov pogold, G adna avishio akvar na kaminu. Fotografija, G troj u bolnici. Ista ona koju G kuva svi ovi godina, u svan denevniku? Vidis li koliko samo bili shretni tog dana? Upatala G. Marina is kahinj, jezen glas nosio G tezinu hiljadu niz govoreni razgovora. Demir nija mogao odvoriti, jer G upravo promijishio kako Lana shidi na rubu fotelj. Savagina nad nezem sto G drazala u rukoma. Jegov stari dnevnik. Prozitalo sam svi, rekla G. Podikui pogold. Ali ni razumijum zasto si mislio, da nas morako staviti, da bismo bili sigurni. Demir G asaishio kako mu se grol stiz. A riezikoj G vjezbao toliko godina ojednim, su izgledal prazni. I nedovoljen. Bio sam slab, izdano G. Vjerovao sam da u vas samo pobijediti ako ostanu. U tong treniku. Marina G zaslais kahinj, spladjem topla salika. Viod kamilis za sib, topla kokolada za lanu. Ikorna kava za njega. Bazo nako kako ruji uvik payo. Taj jedno staven jest, zinjanika da G zapamtila. Pagodio ga G, jaz nigo ikavriezi. Nisai bio slab, rekla G Marina stavlju ilaliku pred njega. Bio si uplesen. I sam tako bila uplazina. Lana G podigla dnevnik I otvorila. Straniku JG Demir opisaval svaj bejeg Zagreba.
Pizes avja da si odisau ubek, ali nis pominjes kako si vivio ti godina. Demir ji zagrizao donju yusniku. Shekoi shige se beskrani noki, u jeftenem hotelskim sabama. Dak gislusau kako kiza udara po prozarima. I pokuvavao zamislidi kako Lana is glada dak rast. Radio sam kao gravinski radnik ispra, pozio. Ji polako. A onda sam skupio dovolio novka, ozden svaj mali pisao. Ali svaki dan sam slao nova kuki. Makers now da ga marina, možda nikad nis potraziti? Marina G. Siroko, od farila oki. TC biotaj koji G. slao novak? Demir G. kimnuo. Alana G. skrbila njegovu ruku. Sakai, znashi denisai? Samo biezao? Desi nas tidio I is daleka? U ton treneku, negji u gradu. Zvuk puknija ojetnu G. naknan tazinum. Demir se instinktivno trognoo. Amarina G. zamalo prolila svaj vai. Sto G2? Apatala G. Lana aplazino. Demir G. vek. Bio nano gama. Gladajuki kraz prozer. Nista. Virayatno neki madiki slaveki novu gadinu parano. Rekao G. Ali G's now bulge. Zinjanika dasu ga pronali nakantoliko godina. Bila G. nimagika. A opit. Jegova proslost G. uviak bila jedna korak izan jega. Marina G. pogoldala. Yun jegov oki I adma shvatila. Nisu prestali trazidi te, zarni. Apatala G. zapatan. Demir naja odgovorio. Ali G. jegova yutnya bila devolina. Lana G. stahala is meun G. Osekajui kako se zadovistana koji G. uveak bion jezin sigarin. Svijet ojednam zain krikima. Sto se gagaga? Apatala G. Glaschaj G. dertau. Gamir G. sheo pakarain J. I uzion jezing ruku svoj. Lano morak. Gadi de sam uvik zalio, bidit foj otac. Ali postoj ludi. Ludi koji by nam magli na didi, ako sazlaju de sam save ratio. Marina G. pala na. Koljina pridnji, su jaj sada tekel slobodno. Obikai mi da nas ne ses napastidi opit, rekliji. Obikai mi dejemo se baridi zajedno ovaj put. Demir G. pogledao is meu ovid vid zin, ko volio vise nigo, ista nas vijetu. Ayun jegovim ochima, G. konazno bilo odluk. Obekavam, rekao G. visto. U tom treneku. Zvuk automobila koji naglo koli ispred grade, ojeknu G. ku. Demir G's now de G. vrigim za bijeg istikao. Moramo otikio davd, rekao G. Vadajuin G. vij zaruk. Sada, asterisk kadsu. Izasli us snijig. Lana G. oschitila kako jaj se sirs lomi is meu stra. Odionoga. Sto dolazi ikuenja. Sto konazno ima obaradatelja pakrai sib. Zakayako su bila nabiegu yunak. Koja G. is gladala beskrina. Automobil G. jurio kraz usk zagerpak ulis. A snijig G. padao tako gusto. De G. demir jedva video par mitara. Ispred sib. Lana G. na stragjum shidalu vristo. Krazala majvinu ruku. Hubj prestrasin. Ali adlutn. Demir G. u retrovizoru. Video svietla drugog vazila koja su se numoljivo prebivavala. Ko su ti ludi? Marina G. apatoa. Glaschaj se nij tresao. Ali Demir G's now da krij stra. Oni isti koji sumi naturali. Da odem prij deset godina. Odgovorio G. Perst. Versto stisnut oko volana. Mislio samd, samio stavio u proslosti. Ali ochido sumi pronali. Lana G. pogoldala kraz prozer. Snijig jaj sali jpio na lice. Dak G. pakisavala razaznati J. su. J. nas vodio? Demir G. u studio motor na iznenadnem skretenju, raznu. Uliviku. Imam stan na periferiji.
Nikoganis na. Tamo Gemo Bidi Sigurni. Marina G. Pogoldala Demira. Unjegovimo Chima Jivigela Istijeskobu Koju Jivigela. I won Noki Kajio Desao. Zasto Nice I Rekao? Isu Tijos Uviak na Tragu? Demir G. Duboko Udniu? Nisim Audio Zivizu Strahu. Vexam Tio Duzio Toliko Toga. Lana G. Oschitilla Kakojaj Segro Stees. Ali Sada Semos Fiu Opasnosti. Zapnala G. Demir G. Akrinu Glavu Premanjo. Jegov Okibal Su Puna Boli Ion Lupnosti. Neku Dopastiti Nevan Se Istadagodi. Obikajum. Kadsu Stigli Dustana. Biogi Tamali Sanamarani Proster. Sminimalnim Namgestijum. Lana G. Shadila Nakrevechu. Dirtala G. Ali Neo Dladnok. Demir G. Isvadio Orich is Lattis Pord Kreveda. Morix Nadi Kako Jez Se Branidi Ako Dou. Rekao G. Marini. Koja G. Zatki Privatla Pistolj. Lana G. Gledala U Nevderici. Nemo Gu Viravadi. Dese Ovo Daga. Rekla G. Suz Su Jaj Konasno Pobjugal. Demir G. Kletnuo Prednu. Znum. Daji Ovo Zastrejuk. Ali Morik Bidi Jaka. Zamin. Lana G. Kinula. Osekajue Kako Se Nesto. Unjo Mienya. Stra Se Pretvaro Uzelju Zaborbum. U Tong Trenaku. Kuli Suz Vuk Puksha Izvana. Demir G. Brazu Gesio Svietlo. Ostani Ovja. Zapnuo G. Azadim Se Yulial Prema Prozaru. Marina G. Pravukla Lanu Kesebi. Svi Kibidi Uridu. Zapnula G. Ali Isaman Nij Bila Sigurna. Demir G. Video Sheen Kako Se Kriku Vani. Moramo Iki. Rekao G. Odlukno. Sada. Kedsu Izasli Kraz Strazenji Islas. Snejig G. Padao Joes Jaws. Lana G. Trokala. Ismo Radatelia. Ose Kajue Kako Jaj. Se Sirs Lomi Od Straha I Kewinja. Sto Su Kanasno Zayedno. Aliu Ovakvo Situisiji. Demir A. G. Vodio Kraz Labirint Ulivica. Amarina G. Versto Drazala Lanu Zaruku. Ni Akuki Se. Zapnala G. Asterisk. Kedsu Skrinuli Usliedu Alika. Lana G. Oschitilla Kakojaj Se Stopala Tanu Usnijig. Alinija Marila. Yerdak God Suzayedno. Imala G. Rezloga Viravadi Da Ki Pezivieti Nak. Koja Se Sinila Beskrinum. Asterisk Zager Bak Ulis Bile Supust. Osvigetal Jean Samo Blijedin Svitlima Ulini Lampikoja. Sise Lomila Krosgust Pehulj. Demir Jivukal Lanu Zaruku. Dakchi Marina Trala Izin G. Jezenda Stvaro Oblik Pair. Uledinam Zraku. Svaki Korak Bio G. Borba Protiv Snijega. Koji and Seya Penjao U Glegnjiv. Kaudai Samgrad Pakisava Usporiti Giav Bijeg. J. Idimo? Lana G. Zaytala. Jezin Sepeli Bile Su Podpuno Makar. A Persti Nanogama Gubalayosjet. Demir Nij Adgovorio. Adna. Jegov Pogold Bio G. Upert U Tamu Ispringji. Tragayuki Zanezim. Stoji Samoan Mogal Vicheti. Znam Jeden Sigurni Proster. Pramerlau G. Cross Disnit Zub. Miesto Koj Sam Prapremioza Tak Situasij. Marina G. Avatila Lanu Za Renana. Kad G. Djevojčica Parsnula. Samo Malo Jos. Saptala G. Glas Jaj G. Durtau Ni Od Straha Vek. Od Zestin. Foj Otac Nausto Radi. Lana G. Pogoldala Maiku. Aonda Demira. Nijago Visija Bila. Chinapeta Kao Konopek. Aznoj Mu Se Smerzavao Na Sledu Okama. Zakula G. Zvuk Motora Udaljini. I instinctivno Se Stisnila Uz Radatelj. Kujum. I. Zapnala G. Demir G. Krenuo Brise. Pavlaviadiu Uisku Ulibiku. Ismeud Via Napostana Skladista. Zidovi Subile Prikrveni Grafitima. Kojisu Yumraku Isgledale Kal Rain Na Liku Grada.
Na kraju ulivis nalazila se malamatolna vrata, zargala I neskud zaboravljena. Demir G izvadio klaju iz unatranjig GCP jakni. Klaju koji G. Ochido, nosio se sobom svi ovi godina. Anutra, rekao G. Gorayui I prema vratama koja su kripala kao, disu otvarana desetel jama. Zrak anutra bio G ustao. Niezavina pliesni, I stereg drega. Demir G presno zatvorio vrata izan G. A zatem apalio svidalju koju G iz vokao iz torb. Svetlos G otkrivala skromni podrumski prostor. Krevetik, polisis konzervama, radio. Yuri Jyormirik s pravom pomochi. OVD G. Ovo G dvoj skrivist. Lana G zapila. Oseka kako jaj se groz diz odiemichija. Demir G kimnuo. Njegov rukbal su jos uveic nape odidrenalina. Prepremio sam ga prij, nigosto sam odisal. Za svakis lukai. Marina G povaldala poprostariji. Azadim u demira. Ozekavao si. Daki nas proganjadi I nakin toliko godina. Rekla G. Naj bilo patanj vek constidisija. Demir G sheo na. Rub krevetika. Iznenada izgleda Jui iskrupliano. Znao sam daku mokizalviek pobjeki. Ali nisam mogao riskarati da vas, povukam YouTube. Lana G oschitila kako, G bais pizinj obuzimati. Isto sad? Zar gemo se sakravati sijeli zivit. Demir G podigal pogold. Jegov oki bil su rek, ali iskring. Ni, reko G versto. Sad gemo se boridi. Ali pro marates nadi sijelu. Istanu. Marina G pravishvatila. Ono stosi radio. Niji bila samo građa. Demir G zatvorio oki na trenutak. Akadi G otvorio. Lana G vigela nesto. Sto ru G prestrazilo vise ogia kega dosad. Kajanj. Biosam dio nizega vegig. Priznao G. Ikad sam shvatio sto se zapravo de gaga. Ilo G prekosno ze povlasanj. U tizini koja G uzlajadila. Lana G kula kako jaj krud, udara uzima. Tikosu oni? Abatala G. Demir G duboko udenyu. Ludi koji kontroliraju vise nigo, sto itkomo zamis lidi. I koji ni podnos one koji pakizu otiki. Asterisk. Kad G. Radio pozio pukatai zum. Signalizardrigi de netko pakisava pronaki G hovo frekvenciju. Lana G shvatila daki konazno kuti istinu. Idata istina možda nikamo din G, nis ostaviti izlazak. Radio G kripipao poput sterevrata u vjetru. Asfaki statikni udrak, asjekao se, kao udrak nozam u lanino treba. Demir G akratao frekvencijas prosima kod su lagano durtel. Dakchi Marina, stahala izan G is prekrajanim rukama. Jezing. Oki bil su uzredatazin, na malu krenu svutiliu koja, G treparila na yarahaju. Sto, trazis? Lana G upatala. Osekajui kako jaj se glas lomi ugru. Demir nija odgovorio adma. Jegov oki bil, su prikovain za radio dak G palako. Akratau gum svidak zivavneka nij zavuo se rapov glas. PONAVLJAMO lokachija G kompromitarana. Svi jednis na turin. Marina G naglo pozignula za radium, a iskuldu ilaga. Dovolno, rekla G okstro. Ako mogu kuti nas. Mi mozemo kutin G. Demir G podigal pogld praman jo. Un jegovimo chima G bilo nesto sto G lana propoznola. Kao stra. Ali niza sib, vek san G. Morates nadi sto, se dogaga. Rekao GTO. Svisto sam radio. Svisto sam sakrio, nij bilo samos balgmini. Lana G shedila na krevechu. Osekajui kako ja se svijet, urasava okonje. Tata, zapnila G.
priput koristefi to riges, molinte, rechinam svi, emirgi duboko udinu, azadim posio prezati. Presao gio gradalistu na rubus agribije, gi otkrio documente, ugovor, isprave, dokazio corrupsigi cogisis. Du semi versta vlasti. Nisem trebao nistavigeti, rikauji, glasmuji pistajao svi rapavigi. Aliked sam shvatio sto grade, nisu to bile obictens grade. Bile su to Neek first centuries anadzer. Marina G. Pala na kolchina. Kaudasu jaj noj ojednam is dubal snegu. Zado su te trazili, zapnala G. Nisai samo pobjagaus bognas. Pobjagau si yersis now provise. Demir G. Kimnuo, Azadin nastavio. Sklonio sam dokaze. Negji J. Nitko. Ni moznaki. Alioni nis prestadi dak nibadu sigurni de sam jadini kojis na. U ton treneku. Izvanasu se zakuli korachi. Keski namjerni. Netko ji hodau isninji. Po batanskam padu skladista. Svi su se zamersli. Alana ji instinktivno pozignula za rukan svoj majki. Demir ji palako ustao, I uzio pistolj se stola. Ostani izamini, zapnua ji. Korachi su se priblevavali, a zadim tizina. Zadim ji zavuo, se udarak u meton livrata, jednam, pod the put. Asterisk, kad su se vraten naglo. Otvorila, Lana ji zatvorila oki. Ose kajui kako jaj se ser zostavlia. Nizajuki ji li to kraj ili bezetik istinsk porb. Asterisk vrata su se otvorilas muklin scripum. Alium gesto nazareni leka. Isayevi pistolia koj ji lana ochekivala. Ugladala ji samo jednu figuru. Starag maskarka, u ispronum kaputu, spratum aput bijilag zizarka. Iochima dubokin, kao zegabak jesenski noki. Mislio samdayu te ikada naki obja. Gamiri. Rekauji glesem koji jizvakau kau, da dolazi, is nakog drugog vremena. Demir ji spustio pistolj, ali ni potpuno, nakchi marina stahala kau yukapana. Jesin oki zirok, pot pripoznavanya. Stipe? Zapnala ji, glas jar se resplinu u vladnams raku padruma. Lana ji gladalas jednog na drugog, ose kajri, kako jaj se mozik, ori deshvadi ovaj novi priakrit. Starak ji uzao, zatvorivi vrata za sobam. Halana ji primijedala kakomu se desna. Ruka driksi za bakaudo ga nesto boli. Dugo vremena sam te trazio, sign, reko ji, a demir ji konasno potpuno spustio orich. Tada ... k a cub ... Stipe chis mukum shell nu stolatu port radio uriaja. Yagov kosti, skripal su poput desaka na sterum brodu. Nakin sto si nesto. Nisem prestau trizidi istinu. Posio g. Vadiki is unatronjig ggp amatnaku is bleachlu od vremena. Ovi ludi koj trays teb e ... Oni su samo mail rib, u velikam oceanu. Marina g napokan pronasla glas. Stipe, sto pakuvava greki? Starak g otvorio omatniku. I izvukal fotografichu. Mladig demira uniformi. Okruzenig ludima u odijalima. Voj sin niked naja radio samo u gragni marina. Bio g dio posebni jednis, koja g istravavala korupsiju, u najvizin krugovima. One kedji otkrio provise. Lana g osjetila kako jaz se svijet okrik naglavak. Thekel, tc zapravo, ibar vaviek, upitala g, okrvui se demiru. Jegov oki bil su punasuza, koj se nisu usidal patakati. Pakusau sam bidi. Odgovorio g. Ali sigina g bila previsoka. Stipe g nastavio. Documente koj g demir sacrio. Oni su close asvi. I znam j su. U ton treneku.
Iznadni se zavuo uderek splazarj, kožeđi patrasla zidov skladista. Prazina ji pazela padati iz plafona, a stipe ji bro ustao. Nemamo vremena, rekao ji hitno, moramo ikisada. Demir ji skrabio lanu za ruku, a marina ji pomagla stipetu dustan. J nas vodio? Apatala ji marina dak, su juralai prima. Stragjum is lazu. Stipe ji uzdanu. U miesto j ji svi pozelo. U onu gradnju na rubu grada. Ked su is asli unak. Vigeli su krini odscha pazara koji se, dezau is centra grada. Lana ji ostutila kako jaj se sirs lomi sas fi sto ji is gabila. Ali izan nadu u ono, sto by magla pernaki. Demir ruji pabladao. Ayum jegovim ochima, ji vigela obikanj koj, naj shabalo is govoridi. Asterisk, dak su ti, rema tamnoj liniji horizonta. Lana ji znala na ovo naj kraj. To ji bio pridan jihov istinsk borb. I ovaj put, bila suze jedno.